híin tabberata hótom gora foijjé. Ehón Mog bagiye yó dóro Bormar plan híba loi WY re am gorí di félaiye. Ehón WY be soiyaye, Mog bagir dalale, Bormar dalale, Bormar tabbeye, Mog bagir tabbeye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Abar onorar muúntu házir ói giyé. Kessú dorhari hotá onoráre dahái diyum biliyaré, onorár hañsé foóñsai diyum biliyaré acá gorír. Tóile mor báiyain, nomás foijjé kila mui zurót ói duwa, hétolla biliyaré hotá silsila mazé asé hotá men gujja mazé foóñsai di no fari. Te ehón ami amottú házir óiyi onorár muúntu. Tóile báiye ki hoitó saádde fúno. Ehón hodúggu maincé hoódde uggúa ói zagói, uggúa ói zagói, uggúa ói zagói. Hoódde RSO r bútore hoódde uggúa gom asé, uggúa hoódde hóraf asé. Ehón añárar dase amire muhtaram fura duniyair musolmanor uggúa hiru, fura duniyair musolmanor bútore uggúa nombor faiyé dé, nombor wan faiyé dé muúminor bútore uggúa zibár nam Háfez Ataullah sáb asé. Tóile mor muhtaram báiyain, eén uggúa muúmin muttaki, Allah tabarak wa taalar mukarrab bandaye foittó din aijja 7 bosór mula hoódde. Tana cók mari mottor hoódde ki, ó mor Ruáingga koum ókkol, nojuwan ókkol, aiyó, aiyó, uggúa mustaraka kuwot banai, aiyó beggílini. Dawot der ki no der, ehóno der, híya yó diyé. 7 bosóror age yó diyé, yá yó diyé. Tóile aró ki hoór? Tuáñra more uñth thíka gorí aró mor fundor mazé tuáñra bouta doódde de homor mui. Dase mukkán dase maiyafuaindór banor, dut loti, muk loti, fissán dase cúor banor, dut suá doódde iín ó de homor mui. Endilla endilla mor bammar dase nam dóri dóri galali goródde, mor báiboindór izzot félai doódde, mor bammar mori giyói de bammare dase tuáñra hótom gorí félódde, galali gorí, beyadobi gorí, more gorór gorór. Tamam cis iín mui tuáñrare maf gorí diyum. Aiyó hon hoçé asó, beggíline aiyáre dase uggúa mustaraka kuwot banai ducmon loiyáre larái gorí. Hoór ki no hoó ze? Hoiyé ki no hoó? Ehóno hoót asé, ageyó hoót asé. Te ehón koumor hodún kamina manúic, dase bus háraf manúic, dui harar théng di soloiya munafek manúic, ar hodún iman sára beiman manúic, ziíne Mog sára Arkanot tái no faribó hoór. Hítara ehón hotá ki bair gorí diyé? Hoóde RSO r bútore hoóde uggúa gom asé, uggúa hoóde hóraf asé. Accá, hóraf faiyó na kún rezi gorér? Ehón foijjonto Ruáingga mozulum masum ókkolore mari mariyaré, dase outu berac gorí goríyaré larái óiye fán goríyaré hótom gorér. Bangladecóre eto boro mouka kúli diyé. UN or bajet hótom, Bangladec assanor uore uçí giyói, ekonomik Bangladecór assanor uore uçí giyói. APN terrorist, RAB terrorist, hí rifuji táiyore maa boinaindóre eéngorí zená gorí faredde, zulúm gorí faredde, kiyólla? Tuñí añáre outu berac goródde óile nahákkon mazé Bangladece ziín soñida diyé hítarattú aiyóre súralite ana foribó. Eé, toóu súralite aiyédde héçe lal dekédde íbaré zená gorá foredde eri. Thiañ foicá cúna sáñdi asé dé híin harí loi féla foredde eri. Híya baade ARSA hoó hoóiyaré ziyólot di féla foredde eri. Toóu eto boro zalemi hórkot, eto boro beyadofi alamot, iín rasta hone kúli diyé? Eé, ziíne 45 bosór foijjonto Bangladecór fundor tola muúntu fori táiyaré, fura duniyair amodoni Bangladecóre hábai diyé, hátiyar gín dháli diyé. Ehón hítara de gunda boni giyé goi, hítarattú fuain-cáin óiye dé híin Bangladecór necenaliti ola ói giyé, hítara yó Bangladecór necenaliti ola. Toóu Bangladecór necenaliti ola zibá RSO hoói nam asé, híbaye tuáñr Arkanot aái larái goittó aibó né? Ar híbar honó hók asé né Arkanor mazé? Tuñí ar decór zodi necenaliti ola ói giyó goi dé óile, tuáñr Arkanor mazé honó hók nái, tuáñr bafdada Arkanot óile yó, tuñí ehón begairot ói giyó dé hétolla, beiman munafek ói giyó dé hétolla, tuñí ar zonor decór necenaliti loiyó dé. Tuñí ar zonor decót tákiyaré zinni elaiyaré uñíte furi táikko dé. Tuñí zodi gairot ola óita, tuáñr decólla tuñí de asé ki nam hoó siyasot Arkanot no goittá. Arkanor zobinor mazé tuáñr hamaiya thiañ no dháilta. Arkanor zobinor mazé tuáñr taza holla no dita, taza luwa no dita. Eé, toóu 40, 45 bosór foijjonto RSO hodún gom accíl dé híine, Háfez Ataullah de foittó din hoór, aiyó mustaraka kuwot banai, mui tuáñrare maf gorí diyum, mor fundor mazé tuáñra bouta doódde óile maf gorí diyum, more cúor banai, arang banai, dut suá doódde maf gorí diyum, mor bafmare galali goittí goittí, galali goittí goittí, dase ki nam hótom gorí felódde maf gorí diyum, more galali goittí goittí hótom gorí felódde yó maf gorí diyum. Tinnúa cenel kúli diyé. E munafek beiman ókkole tinnúa cenel kúli diyé. Arbi ar RRB baade héndilla tinnúa cenel kúli diyé. 24 gónta ARSAr ki gorédde? Beyadobi gorédde. ARSAr 24 gónta beyadobi hórkat de asé, de asé ki nam hoó? Duniyare hoódde hánnak, nahókkot. Hoódde ARSA ye en goijjé, ARSA en de, ARSA en goijjé, ARSA en goijjé, ARSA en de, ARSA en de. Yá ki? Hár bonnai gorór? Zar maar naikor bonnai te gorédde yá. Zar señçottí óiye, hítar bonnai gorédde yá. Hone gorédde? E RSO foñsa hoóde hítara. Toi ehón Arkanor bútore aijja 45 bosór zetó Bangladecor mazé uñíto fori tará party gorór hoór, siyasot gorór hoór, toi Bormare, de asé Bormar intelligence ókkole hí fotó mari degói. Fouji touji loi training dedde, Bangladecor mazé hí Bormare degói. Toi Bormare Bihare, Themmare, baade kano Kokor mure, Taimure hín Bormar de asé ki nam hoó, ziín de asé iman sára hodún asé, Rohingyar bútore iman sára gine RSOre fotó mari uçé degói. Toi dile motor RSOr lidar de Bormar tábbe, mogor RSOr tóile ela Bormar governmente bafedde, añáre zehón itará maribálla Bangladecor mazé edduggún toiyar ór, toi iínor asas ki? Zendilla ehón Rohingya koum hodúnore Mog terroriste WR agent banai felaiyé. Zendilla Bormar governmente tábbe loiyaré tinnán rasta kúli di rakkíl. Kiyólla? Tinnán rasta ki ki? Ek nombor zena, tábbe gorí atti zena am gor, am, nicá am, zar koumore te mariyaré, Bormare lagai diyaré hótom gora. Tóile ei tinnán rasta kiyólla kúli diyé de? Bormar loi ar mukabela gorí no faro fán. Foicá ola hótom goijjé de kiyólla, hátiyar zuraiyaré larái gorí no faro fán. Koumore hótom goijjé de kiyólla, zonogon beci óile tar loi mukabela gorí no faro fán. Hotá buzó niya? Hí tábber ata hótom gora faiyé. Ehón Mog bagi yó todo Bormar plan híba loi WY re am gorí di felaiyé. Ehón WY beci ói aiyé. Mog bagir dalale, Bormar dalale, Bormar tábbeye, Mog bagir tábbeye, tábber gucíye, WY r ejenor gucíye, WY beci ói aiyé, ARSAre dei fare né? Hí plan kiyólla, ARSAre dei no faille Mog bagi hótom óibo né? ARSAre zodi dei fare de óile fura koum ARSA bonibo, Mog bagi ar táibo né, Arkanor mazé tái faribo né? Mog bagir hoborostán boni zaibo goi. Bormar terrorist government tái faribo né? Hé, Bormar terrorist councilor militaryr hoborostán bonibo. Toi hétolla Mog Bormar terrorist e plan gorí ki goijjé? Moge WY am gorí diyé, kiyólla nicá háile manúicottú iman zagói. Iman sára manúic mujahid boni faribo né? Iman sára maincé larái goríbo né? Saiyó yá. Tóile Bormaye tábbe kiyólla loiyé de? Tábber gucíye, tábbeye ARSAre dei no fare. Toi ARSAre zodi beggúne dei fare de óile, Bormar government MA nizai tuáñre de asé ki nam hoó, zolor uore áñçai faribo né? Tuáñr ziyóre nizai MA zena gorí faribo né? Tuáñr boinore nizaire MA zena gorí faribo né? Bomuye zena gorí faribo né? Tóile Mog bagiye zettót mazé WY am gorí diyé, ehón WY r foicá kuthi kuthi thiañ. Toi hé duggún thiañ félaiyaré WY háile de asé ki nam hoó, bodaiyó dóro de óile, tuñí zenaiyó fúli gorí faro de óile, nicáiyó fúli hái faro de óile, zena goríya de nicá goríya, hínottú iman zagói. Toi iman sára maincé kafer loi larái goríyaré ziti faribo né? Hé, toi hétolla tarár planor mazé añára tel dháli di híba honnúa, boti diyaré tel dháli di híba honnúa, híba óilde Rohingya koumor iman sára beiman, ar hodún duniya dui hara théng di soloiya munafek. Ehón munafek ókkole hotá ki bair goijjé? Hóde uggúa ói zaito hóde héçe yá, hóde larái goitto hoór wa. Uggúa ói zaito hoór, hóde yá nattefak gorí der wa. Kiyór nattefak? 7 bosór múla Háfez Ataullah hóde ARSA ye hóde uggúa, uggúa noór. Ehón Mog bagi dar goijjé thaimot, Bormar government dar goijjé thaimot mazé, e har mari loiyaré dar goijjé. Bormare genocide or mazé fásaiyaré uñíte forai diba honnúa? ARSA. Hí Mog bagiye goijjé de no, NUG ye goijjé de no, íba ARSA ye goijjé de. Alhamdulillah. Toi aijja ARSA re Allah ye de asé zettót mazé tuler, yá munafek ókkole atinó foñsa gólai diyaré, ARSA mazé hóñsori diyaibolla, zendilla de asé ki nam hoó, munafek ókkole de asé ki nam hoó, Fozullah Cuaibbaré, de asé ki nam hoó, Jamaillaré gólai diyaré, de asé Hacim Commander ore gólai diyaré, zendilla hóñsori diyaré fura mamalaré fissani di giyé. Héndilla amotto yá atin munafek ókkole noiya hotá ki cúru goijjé? Hóde de ARSA r bútore hóde de asé gom uggúa asé hóde. Hálar kor demak komzur munafek ókkol, atinó cúru goríba né yá? Atinó cúru goríba né? Militeri lore kiyá no gorér? Arkanor mazé Azarail dikké, zedin Tanacuk maijjé, hédin lóti Bormar gormente buzí faijjé dé, Arkanor mazé Azarail uggúa Allaye tulí diyé dé yián. Ehón Mok terrorist hoói no fare, Mok terrorist ore rasta kúli diyé dé hone, Ruáingar beiman ókkole. Tuñí buzó? Tóile de asé ki, ehón Mok terrorist buzí faijjé dé ki? Dikké dé ki? Arkanor mazé Azarail asé, añárar honó ham no óibo. Biiznillah, biiznillah, biiznillah. Allar nusrot adde modot óibo. De asé ki, acá de ummait loiyaré, onorare hoóir. Mok terrorist or koborostan, Borma terrorist or koborostan, Ruáingar beimanor koborostan, e hotágan mani loiba onora. Jazakallah khair.